Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na di feifi tron di gronpapira prati na ini a distrikti Nickerie a tapu 5 augustus di psa de. 322 sma ben kan teki den gronpapira, kmopo na ini anu fu a ministri fu grontori nanga busitori, Missy Forswijk, nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi. Den papira disi ben de gi borgu di poti den nen omen tenti yari kba. A no ben go abra sma di aksi gron baka computer leki fa a nyun sistema e waka now ya so. Satra di psa de dan presidenti Chandrikapersad Santokhi kisi kmoto na ini a anu fu a komsarsi fu Nickerie, Missy Amrita Gobardhan, tapu papira fa fu kiri den alata na ini Nickerie. A misi disi ben de a tiri uma fu a komisi di ben mu meki stuka fu a pistori disi. Owktu ministri Parmanand Sewdien fu prani, kweki nanga fisitori ben kan kisi so wan buku nanga memre fu bigi oso fu kondre Hariata Ramdin, di ben representi a ambrabasi fu bigi oso fu kondre. Sma na ini Nickerie di e prani a sei pasi sa kisi gron fu 10 yari fu kobroiki fu prani. So den no abi fu prani moro a sei pasi noso tapu a berm. So ministri Parmanand Sewdien fu prani, kweki nanga fisitori nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi taigi den sma di den ben abi wan miti makandra nanga den sma disi a tapu a dyari fu Food Agriculture Industries. A bisnis kompanyi disi taki den sma kan kobroiki a gron fu den. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.